Bo ta kana ku yen pregunta di beisbòl den bo kabes? Dikon nan a laga bo hungadó favorito riba banki? Òf dikon tin asina tantu kambio den e reglanan di beisbòl? Wèl, nos tambe. P'esei nos t'ei pa dialogá, interkambiá ideanan i opinion i tambe kompartí echosnan riba tur e tópikonan relatá na nos deporte preferí, kuminsando na beisbòl lokal te internashonal i botando spòtlait riba nos hungadónan. Stel bo bate, stel bo kasko, paso ora di bati a yega. Bon bini na Base Yen Podcast. Swung on, hit high in the air, deep right field. Garcia back, track, wall, grand slam, Didi Gregorius. Fourth homer of the season for Didi Gregorius. It's a Bon bini atrobe na e podcast di baseball na Papiamentu Base Yen. Despues di un dos siman di break hasta game nos a tuma un break chikitu ei ku e forsa pa nos sigui ku di dos mitar di e temporada di beisbòl. Awe atrobe mi tin mi bròdernan Clinton, Amil i tambe Eldrick ku a bin penche. Rumannan bon tardi, bon nochi kabai. Kabai, kabai hermano. Felis dia, felis siman pa tur hende. Sí. Ah, despues di e All-Star break, af ya beisbòl yega su All-Star break, tremendo home run derby por cierto. Ku nos a disfrutá di dje hasta break. Moveshon a kuminsá kai. Moveshon a kuminsá kai mesora mesora. Paso ya ora te ku no bisa lus tambe paga pa sierto team. Lus te paga of tin tin team a entregá. Sè tin team a entregá. Tin team a entregá promé ku All Star break ei. Ekipo di Chicago Cubs ya a kai den otro. I nan a kuminsá move piesanan ku ya otro teamnan ta tin nesesidat. Un dje piesanan ku a promé moveshon ku ta tin ta ta Joc Pederson a bai pa Atlanta despues ku Ronald Acuña a leshoná nèt un dia promé ku All-Star break lamentablemente ta out of the season. Atlanta pèrdè un piesa hopi klave un dje ya Atlanta ta tin a pèrdè Marcell Ozuna a pèrdè d'Arnaud A perde Soroka, y awor Ronaldo Acuña Junior. Atlanta haci un move di ya ban wak cu Joc Pederson pa yuda. Pa Pero mi ta mi ta mi ta Atlanta toch, dado momento mester a wak picheo toch, no tin mas tanto. Si bo wak bon, hopi di e weganan nan lo tin gana. Dus bo verwacht nan lo trata na fortifica nan nan bullpen, pero esei nan no haci ainda. Ainda nos tin un, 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 like, a mi a mi un siman mas pa bai. Pero um, bo verwacht ku nan lo a hasi algun moveshon ku mas lié lo a influensiá nan kuerpo di relevista. Pero esei no sosodé ainda. Dus ya, ban wak, ban wak. Um, meskos ku bo kue e deal tambe di Minnesota Twins ku Tampa Bay Rays. Kaminda Nelson Cruz a pasa pa forma parti di, di, di Tampa Bay. Um, nan ta tin mester di un, un bate manera uh, Nelson Cruz, cual ta realmente top pa nan, un tremendo move. Pero si bo wak bon, Tampa semp a struggle Vooral e aña aki ku picheo. Sí. Tantu nan deal picheo, pero tambe tin picheo, tin pitchernan di nan tambe ku a lesioná. Anto bo a verwagt ku nan lo a bai hasi sierto movenan mas ainda pa kaba di fortifiká esaki, pero aparentemente nan a deal picheo, so nan a deal Rechel tambe. Sí, korekto. Pa Mets. Anto nan a adkerí òf agregá Nelson Cruz ku ta un bate. Dus un par di moveshon ku nos aki for ta kuestioná, por ta bo ta bisa por a bai otro, pero ya, atrobe ta e gerente generalnan ku e presidente di e operashon di beisbòl di ekiponan sa kinan ta bisa. Sí. So e deal di Rachel tambe keda un tiki sorprendí, pero ami ta kere mester tin algu mas tras di esei paso mirando e analítikonan di di Tampa Bay nan mester a mira ku paso Rachel ta hasiendo un milager ku 41 aña tirando akseptabel ke tu bai. E tin milager un par di aña ta hasiendo. Sí. Ya, pero segun mi despues ku despues ku nan a ya nan a pone e warning di di e sticky stuff segun mi ta tin un ERA di sinku punto piku. Ma ya, Tampa ta un team ku mester tin miedu pa trade kuné si, paso hopi be nan duna un regalo asina tin un tin un kos atras. Bo tin rason, hopi bia nan, wou, bese mi ta bisa ku nan sa kiko nan ta haciendo. So den den den, paso hopi bia bo ta cuestiona cierto move di Tampa. Despues a lo largo bo ta bisa, hey, wak kiko aki. Dus. Tampa ta un team ku e desaroyo, bon tin ku mir'é mesora awor aki, bo tin ku mir'é despues. Anto, ya, aunke den kaso di Nelson Cruz, e por ta un rental gewoon pa pa kaba temporada, pero e por bira un move di dos, tres aña tambe. You never know. Sí, sí, sí. Aunke, so, aunke ku 41 aña, Nelson Cruz ta bati. Nelson Cruz, no mira, no mira un cifra di dje, ku despues ku, despues di 35 aña, amo ke sende con, ke men. Sí, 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 verdad. Ke men di, e, e tabata un bon batedor, pero el a step up su level, bo bisa verdad, despues di 35 aña. Um, di lo cual ku nos conoce, di lo cual ku nos sa tambe, Dene nan un hopi djaserka ku a yega hopi basta djaserka di dje sa kon e ta train tambe. E ta un guy ku ta hopi dediká na su training, hopi dediká na su na su off season program, na su komementu, na kon e ta e ta e ta kon ta bisa kuida su kurpa ku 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 nutrishon ku tur e kon ei. Kemeni ya e tin su koko ta hasiendo ku ta dunando fruta pa e personalmente. Anto si bèrdat Nelson Cruz ta mustra di ta un batedó ku por bai un par di aña mas, ami tin duda ku e por duna e por duna kualke ekipo dos tres aña mas di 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 tremendo presentashon pa lokual ta trata Major League Baseball. Sí, ta sigur, sí, ta sigur. O ya, ta tin otro move nan chikito chikito ainda ku um, Braves tambe a, a move, a buska un catcher, a buska um, Steven Vogt. Ahora tin un... Ja, pero ta trobe ta un otro move ku bon, ja, mi sa ke ta bira un move defensivo ta of un move ofensivo, paso uh, ofensivo en ta si. No, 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 sí. Sigur ku no. Entonces, ofensivo. A mi no ta comprende atrobe e, e, e move aki. Pero Atlanta struggle, wanneer we bisa foi trempan ku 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 um, d'Arnaud a ta, ta lesioná. Sí. Pero Atlanta a struggle henter aña ku e posishon di catcher. Sí, no, no hay un pin. Segun mi nan tin shete catcher kaba ku a pasa. Sí, juist. De, de temporada aki. Anto ya, ese ta pisa un tiki tambe riba e staff di picheo ku no tin un un homber sigur vast di tras nan pa pa kante wega. Anto nan a tambe nan a bisa ku afuera e pitcher yonan ta bezig sa struggle. Ku nan keda bena ta un otro catcher, nan tin ku bay pasa esena di nobo, ya. Ya Atlanta, nan ta un kayente un friu ketu bay, ayera nan ta hinka dje sinku kareda, awe nan no por hinka unu na drechi. Esei ta, bo esei ta basikamente season di Atlanta e aña aki, nan no por, nan Yes, no e season la, wa, nan, nan, nan den sierto kaminda bo bisa nan tin mala suerte si, no? Kemeni, pa bo mester por pasa den tantu lesion asina, Bo bisa ta prácticamente un aña di mala suerte ku ya bo no por hasi nada komo ekipo. Ora ta bisando tambe ta miyo Alex no hasi mas move pasobra ta un aña ku bo no por bai blow up e team anto ta no dun'e un aña perdí bo ta gewoon dun'e un aña ku un down year anto bo siguiente aña bo tin bo piesanan ke tu bai ya ku pa mira wardando extenshon di Freeman. Ku bo tin kasi tur hende bek anto tur hende ku un eksperensha bo ta duna bo ta duna kon e gainan e picher e picher yònan duna nan nan kon tira laga tira kada sinku dia ku ervaring en un tuki Toussaint ku a bin tremendo bek despues di leshon tirando dos wega sublime un kontra Padres awe el a tira kontra Phillies sublime record di ponche su karera of ya personal dus ya. Otro. Pero atrobe bo mes a bisa parti di Freeman ami ta en Atlanta tarda Sí. pa firma Freeman na un akuerdo di ekstenshon nobo. So sigur ta un dje hungadónan prinsipal di bo ekipo. Anto un hungadó asina ku eigenlik bo bisa henter su karera ku Atlanta Braves a duna di su parti, kere den ekipo, kere ku pasenshi, anto tòg ainda awor ekipo ta tardando pa firm'é na un akuerdo nobo. A mi sa, e ta e ta e ta un tiki frapante. Nan ta bisa no ta afan di papia ku ta porta tambe ta e e CBA ku tin ku bai wòrdu negoshá ta tardando. ku nan no a kaba di akordá. Mi ta kere Porta ya. masha bon. Ya Porta ya. masha bon nan. Nos bai wak ku ta bai sigui. Si ya nos ta yegando na trading deadline ku ta bira dja sabra awor toh. Sí, Si, dja yes. sabra awor. Tin par di seri pa kabi definí. Ban bisa ku bo ta un Algun buyers, ekipo. anto ka ta sellers. Manera ekipo di Atlanta mes ku nos a papia riba dje, tin un serie di sinku wega kontra di Mets ku ya ku bo definí si nan ta bai all out, loke ku mi no ta kere, òf bira sellers. Pero ya, tin otro ekiponan tambe. Mets mester di picheo. Mets mester di Esei picheo banda plus ku nan un buska reche. plus un bate. Nan ta papiando di Kris Bryant pa Mets. Nan ta papiando di Trevor Story tambe. Yankees ta tras di Story ku Gallo. Jonathan Schoop tambe. Su nòmber ta wòrdu menshoná hopi. Sí, sigur ku sí. Sigur despues di Jonathan a sende net promé ku All Star Game. Anto lo keda sende. Tigers ta hungando un ba ta hungando bon beisbòl. Eh, sí, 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 sí. Tene kuenta ku nan. Tene kuenta ku nan. E sistema ku nan ta hungando beisbòl ta un sistema ku bo ta bisa ku práktikamente nan ta pasando e e e bòg pa bai Bai, sí. ku e direkshon di kuminsá bira un ekipo kontendor bèk. Sí. Tin, bo tin Seattle Mariners ku tambe ta hungando bon riba sinku shen. Sí, Ku tambe a pasa e sí. bòg. Mi ta kere pa otro aña Seattle lo bai kompetí sigur den e divishon West. Bo tin tambe Ke tu bai Chicago White Sox na kabes di Central tambe ta bai tambe lo bai hasi dos move pasobra mira nan leshon pero nan piesanan ta biniendo bek. Juist. Mi kere den den di dos mitar aki bo mester paña Luis Robert bek. Sí. Nan mester paña Luis Robert bek. Eloy Jimenez ta seki bin bek. Ke men di pronto hòm. Rafael No, hopi fervelo, hopi Pero fervelo. fervelo. Un ofensiva fervelo mes, mes en aki ta bay bira. Sí, bo tin ah, Red Sox ku Chris Sale ku a tira su wega di rela- rehabilitacion in double A segun mi, tirando sublime, ta bay haña bek. Red Sox buscando un primera base, nan ta papiando di Rizzo bayendo kas bek. Tin cierto move Ami ta haña esei ta un deal ku nan tin ku hasi. Sí. Um, di un manera of otro nan tin ku buska modo di extende. Ami ta haña tin ku keda. Esei ta mi opinion personal. Uh, nan tin Bobby Dalbec, pero Dalbec no ta esun ku mi ta mira Dalbec komo e e e e e primera base di futuro di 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 Red Sox. Si nan por logra haña Rizzo atrobe ken nan ta bay entrega, pasobra mi ta kere awor ke nan ta bes ta build up nan minor league system tambe. Si nan por logra di di forma un pakete tòg bon pa Rizzo, anto firm'é na un ekstenshon, mi ta bisa dos, tres, kuater aña, e por yuda ekipo basta. E por yuda ekipo pa den futuro, anto bo por mira Red Sox por bira un un ekipo den contienda bek. Yo meni pa sigur e añanan tres cuatro aña ku ta bin dependiendo tambe mi ta kere tipo di move nan aki por yuda ku Xander Bogaerts por keda tambe. Sí. Pasobra manera nos a papia den algun edicion anterior ku e por opta pa bula for di su contract cual e por hacié sowiso pasobra mi ta kere apesar ku bo ta wak ekipo ta ganador bo tin wak bo balor tambe. Dus mi ta kere e por disidi sali pero lo ta mas inclina pa keda. Sí, sa mira loke team ta bay bira, un team competitivo. Ja, un team competitivo. Dus ta bay bira interesante con con Red Sox ta bay ta bay move den e siman cu ta bin aki. Ti kere Minnesota tambe, mi a mira algo sali par ora pasá ku Buxton bisa ku e no ke un extension. Yes, tambe. Esei tambe ta bai bira algo pa wak si nan ta bai move den e siman aki. Sí. Nan tin keda wante. Pero ami mi nada kontra Buxton, ex bon prospecto, pero Buxton ta un hungador ku ta lesioná hopi. Anto mi no sa kon haltu su balor ta bai ta ku ekiponan por ta disidí ku nan ke ofresé hopi pa haña Buxton. Esei mi ta kere, wak, si Buxton semper ta tin e talento, tur talento di mundu. Kevin di five tool players. Uh, um, Kevin di, di tur tempo, pero mi sa, e hecho ku ta lesioná hopi ta bai pone ku su balor no ta esun ku por ta Minnesota ta bai ke òf ku nan por haña algu p'e p'esei. Dus ta di wak. Amigo ku boxing tambe a bisa ku no ke extendé. Starling Marte tambe a bisa Mets ku e no ke extendé ku nan. Nan si ku mi no ofresé tres aña. El a ninga. Starling Marte tambe ku ta riba move pronto. Of ya, si nan ta bai negosha algu bek kuné. Sí. Tin tin e moveshon, kos interesante. Den den Liga Nashonal, ya bo tin, bo bisa práktikamente e wild card ta den West ta bai ta. O aki bo ta bisa. So, Sí. mirando San Diego, mirando Dodgers, mirando San Francisco Giants. Den nan, den nan tres. Den nan tres ei. Anto e otro divishonnan, ya, Central ta aina, e ta basta sólido. Pa mi ta E ta basta pareu. E ta basta pareu. Sobra bo tin Brewers na kabes, sigui pa Reds ku Cardinals. Anto, ya, Brewers ta ke tu bai ku nan staf di picheo tremendo. Mi sa si nan ta bai hasi un move pa wak un bate of pa fortifiká nan bullpen. Pero Brewers ta wantando ke tu bai. Di National League East, nos a papia kaba, bo tin Mets, Phillies, Braves, Nationals, separá pa kuater i mei òf ta sinku. Dus ya, tin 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 ruimte ainda pa wak pa ta sea ta gana kada divishon òf ta foi playoff. Dus e move ku bo bai hasi awor aki ta e lastu move ku bo por hasi pa gana e divishon di Liga Amerikana. Bo tin Astros ku Oakland batayando ke tu bai. White Sox e divishon nan no por perde fácil mas. Anto di liga na liga americana East bo tin Boston na kabes sigui pa Rays i Yankees. Al Yankees a perde segun mi dos wega kontra di Boston tambe. Anto ya nos ta wak nos ta bai wak tin tin e siman aki ta bira siman interesante si. Si mi kere e siman aki ta defini Vooral pa Nationals, e siman aki ta ta un siman ku ta bai definí kiko nan ta bai hasi. Ya parse ku tin informashon ku nan a kuminsá sondia merkado pa wak kinan ta bai hasi ku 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 e as pitcher Max Scherzer. Nan ta tendiendo tambe ya a kaba algun oferta pa pa Scherzer, pero ainda nan no a kaba definí kiko nan ta bai hasi den e e e siman aki pa prome ku e deadline di kambio. Dus tambe ta ta un kos ku bo tin ku wak kiko debe pasa pasobra Scherzer sigur por bai kambia henter e merkado si e ta disponibel e debe kambia henter e merkado di di kambio awor aki ku ta bai bin mirando e e e envergadura di e hunga e pitcher ke ta. Sí, sí, ta sigur. Mi kere tambe mirando e posicion cu Yankees ta den, si nan ta bay haci un move grandi, paso ya ta nuebe wega den e AL East, nan tin hopi serie contra e otro ainda segun mi por bin, pero toch ta nuebe wega cu bo ta atras. Mirando, ya bo ta, si bo keda split serie asina aki, kere nan toch lo mester di un move y ya Sí, lo nan haci tin nan ta cu haci durf move. bay bay grandi. Sí, nan tin ku hasi un move. Ya, mi ta kere un dje movenan prinsipal ta pa atkerí Trevor Story, pero atrobe Story spera ku un kambio por por boost su temporada, so e no ta batiendo masha e aña aki. Dus ya, pero pa ami nan mester hasi un move p'esi, sikiera pa mand'é shortstop. Ekipo mester un shortstop. Sí. Anto pa e ora ei manda Torres bek segunda base. Hopi chance ora ei LeMahieu ku ta mand'é primera. Nan mester un outfielder tambe, dus eigenlijk New York Yankees. Ta tin rumornan ku nan por ta interesá den den Marte tambe, den Starling Marte di di Marlins. Dus hopi ko por pasa, hopi ko por pasa, hopi direkshon por bai, pero atrobe ta ta keda definí na kon e desaroyo ta bai bin e último tempunan aki. Nan falta basta un godo yori. Nos papia di Yankees. Yankees? Yankees, sí. Sí, no, Yankees. Esei ta e dos e dos partinan clave cu si bo wak bon nan tin mester no. Anto si bo wak e e e un ekipo di Yankees manera nan ta na modo di papia bo ta verwagt cu semper nan ta tur hende ta verwagt cu nan mester ta on dus den contienda en so pero awor aki nan ta sintiendo falta di ofensiva anto nan no tin produccion. Di outfield practicamente Aparte di Judge no tin produccion. Hende batiendo. No, no tin. Anto, pa colmo na busca, uh, ke me gai? Na busca gai Lo Castro di, di, di Diamondbacks. Pa colmo ele lesioná. Oh. So, mi out for the season na mi. Ku, ku, ku ACL. Dus, mester, na mester di un outfielder, na mester di un, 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 laga mi un chispa manera un, un Starling Marte. Anto un infielder pa yuda tanto defensivamente como un tiki ofensivamente na den shortstop. Mester, mester. Dus, mi sa nan ta bay saca e, e, e prospectonan pa, pa haci tipo di dealnan aki, pero si Yankees ke competi, mi ta hañando nan mester haci e dos dealnan si. Wak, wak ke bira aki yo. Otro noticia mas ku ta tin en siman aki ku a pasa Yerminator, Yermin Mercedes a subi su Instagram despues ku nan a bai pa tripala mas ku dos siman pasá tres siman pasá. A fue di dia ku ta tin e kontroversia entre e ku La Russa pasobra lo dal un riba tres i nada Yermin Mercedes a mande su su magia a kaba. Nan mand'é tripa la, den tripa la tampoco no a demostra masha. Compa a dicidi ki ta subi Instagram, bisa cu e ta basta. Dice ki ta retira. E ta retira. Basta papamentu e anochi ei. Tony La Russa bisa ta papia cune bek. Siguiente dia, Jeremy Mercedes di uniform den tripa la bek. Awe a sali un articulo cu Ozzie Guillen a ba pisa riba dje. Ki bo sa, ami ta, ami ta kere den Ozzie Guillen. Ma Ozzie Guillen ta un hende ku bo ta kere fácilmente ku ta papia pa loko, pero e no ta papia pa loko. Sí. E ta hopi stret riba su konan. Anto, lokual ku e ta kere bisa, e amo, mi ta kere eigenlijk e ta un, un pep up pa Yermin Mercedes tambe. Ta ku, ey, mi kere di, bo a kuminsá bon, Bo ta tin bo gloria den aprel, bo despues bo hasi nada mas no. Sí. Anto esei ta beisbòl, esei ta liga grandi. Tante ku bo presta bo tei. Si bo no presta den un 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 posishon, laga nos yam'é primario ku nan a pone bo, bo no ta prestando, bo ta bai bèk abou. Anto si tin otro hende ta presta, nan ta keda. Sí, no. Dus esei ta Major League Baseball, anto si bo no ta dispuesto na traha duru pa bo yega kaminda bo tin ku yega, E kona ki ta pasa bo? Nan nan ta nan ta manda bo abou mesora. Anto ya hopi hende ta ta tuma e koi bon. Bon, ya. Of nan krea un sierto ilushon kaba. Nan ta Anto superstar. nan ta keda riba. Anto e koi no ta bai asina asina. No, bo tin E mesun kos bo tin e guy nobato of tabata nobato Joe Adell di Los Angeles Rangers, outfielder, prospecto, un dje top prospectnan. Amo ki ta bati boca prome ke liga liga grandi. Ora liga liga grandi. Nergens. Baten di dje. Nergens. Baten di dje. Mesora na bai abou. Awor ki ta boca ketu. Sí. Trata na bin back. Dus esei ta Major League Baseball. Bo tin ku presta. Si bo presta bo ta sifra demostra. Anto consistens consistencia no paso bo bati un luna bon awor despues awor Sí, no. Despues nan por pasa bo bati un luna bon nan bisa no te aki tin keda bati cuarto bati of aki tin dale no no paso tin Bo ta otro hende sigui, si bo tin tin ku otro hende sigui. si ku ta Trein tuma bo tin ku puesto sigui. juist trein tin ku sigui move ya Yermin mi sa ki ta pasa kuné ku teamnan lo puntra White Sox pe mi sa so bo ta Anda kere lo sende bek? lo sende bek Mi sa. Mi sa. Por ta un cambio di un team. Wat tende ta bon bateador. Uh, si bo si mi su cifra na liga menor ta realmente bon, pero si bo no haci nada arriba, Sí. e no nifica net net nada. Pa e organisacion despues tempo. Juist. Stal ku Ozzy ba riba vamos si. Va No, no, pisar. Ozzy ta un manera tin si. Ozzy ta su manera Ozzy ta un bruto. manera tin. Su manera bruto, flat. Amo goza ora Ozzy di, batende um, Frank Thomas bisa. tal di tal kos. No, tòg? Ke men di, abo ka bin un april, un luna bo ta tin bon, ya bo a abri boka grandi, ya, kuende bira nèt nèt nada. Espera, e, e ta un pep PSC, paso ya, tur hungador ta reacciona diferente. Sí. Tin hungador, e tipo di cosnan aki, vooral en social media, ta kibra nan aún mas. Ku Sí. ku Sigur. Nan reacciona ayo otro. despues di aki tambe. Sí. Sí, sigur. Anto mirando Bo mirando tin su ese. edad, mirando su edad tambe, e no ta, e no ta echt un, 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 no, un rookie rookie, su edad ta, No, e ta rookie, e ta, e ta birando grandi su kaba. edad ta Yes. edad di, di ban bisa, ya, di bo prime time. Yes. Eigenlijk awor aki ta su tempo y gloria, pero. Mm. Ban wak di sigui ku Jermin. Otro noticia mas ku tin den MLB ta Cleveland Indians por, of Cleveland baseball team por fin ta bai haña un nomber nobo ku ta Guardians. Anto nan ta hopi flow ami ta haña paso ta letterlijk nan a kita e in punta Guardiland anto ya keda ku mesun ke mesun font ku nada nan no a ka ke me logo nobo so. Peruano, Como Santa haña e, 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 e logo? Ami ta ñe, min sa, e ta mané. E koi purá purá. E na kin dedica tempo riba e No, koi. e ta un koi purá purá ne. Ya ta tin mané un, un sondeo pa wak un nomber nobo, ya of un nomber ku ta tin existente kaba ku nan por usa. Pasobra Cleveland ta tin otro nomber, of un otro franquisia den pasado ku nan por bringa nomber bek, pero Sí, juist. Nan a bin ku Guardians, anto ala prome ke ta un joke ta pasobra ta letterlijk bo wak koe mesun font, anto Sí. e ta kaba ku e Ians patras. Sí. Por ta nan wak tur eseinan tambe. Sí, pa pa Por ta bèrdat nan wak tur eseinan. pa pa keda Pero mesun un let un ami un haña, ami e haña ku e e e e logo por Ta por otro, segun Sí. ami ta por otro. Sigur ku si. Eh, sí, despues in, in basta no aña tin disputa over di Indians en sigur mi 5 6 aña kaba ta ta bisando pasobra nan a kita for di e e logo di e Indian riba e pechi Sí. ku e uniform nan a kita ke nomber p'esei e nomber tambe ta bon. Ya, awor ke ta bira aki yo. Kombiná ta ka Braves ainda. Ainda no, nan a kaba pasobra nan a Braves si a stop di Hasi e chant ku nan ta hasi, e chop. Sí, yes, e Nan a chop, stop e, ku e tomahawk e chop. tomahawk chop, nan a stop kuné for di playoff di 2008, 18 nan no hasié mas. Anto, ya, e logo tambe, mi no sa si nan ta bai kit'el ainda. Aunke ku en tin masha ta maken ku Indian No. manera un Cleveland Indians of un... E no ta asina direct. Sí. Sí, e no ta asina direct compará con Cleveland Indians anto den NFL Washington Redskins. Sí. Juist. Sí. Asina ta, ya, otro noticia tambe di MLB, nos amigo Bauer mester a tin un, djabièrnè mester a bai estadio nan di wea su, su abogadonan a bisa ku nan ta wanta af, nan tin tende un, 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 ku ta bisa? Un hende mas pa wak over e kaso ke ta bai pendiente su shete dia ta kasi kabando atrobe MLB ta bori extente tin e guy di Nationals tambe otro mas. Esei nan ta verwacht nan ta mira e mas Stalin Castro. Stalin Castro tambe ta den asuntunan di. Kua para Ozuna? Ozuna no tin nada laatste biaha ku a mira riba Twitter a bisa su ku abogadonan a bisa ku nan a bai analisá e video ku e polis a bisa pasobra e kasá mes no a denunsi'é lokal ta di spera anto e e poli of e abogadonan di Ozuna a bisa pa e polisnan tin ku rectifiká loke nan a bisa over di. Na Merka si e kos nan tin ki otro eh, na Merka ku maske ku si abogado si e kasá no bai denunsiá ta nifiká ku Nan ta drop e e ta charge. e ta kla. Paso na Merka si polis a mira ku e tal kos sosodé, nan por akus'é di tal kos, nan ta vra ku nan si nan tin sierto pruebanan. Dus esei ta kana un tiki otro kompará ku eigenlijk otro kamindanan si bo kue den e segun ami e leinan, aunke ku e lei segun mi komand'é na Kòrsou tambe a kambia un poko ku maske ku nan mira of si mira ku ku tin evidensia di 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 violensia, nan por akusá bo ofisialmente. Sí. So na Merka tambe un kos. Dus mi ta kere si nan ta bezig bringando awor aki ku si nan tin ku ègt press charges na mori papia of nan tin ku lego mai. Oké, oké. Interesante pa mira. Mane kos ta bayendo aki si mi tin mi duda ku Bauer ta bay bin bek. E Ah, mi tambe ta duda ku Bauer bin bek. E e kos E aki kasi ta ho basta Tabata mucho serio. largo. Si, e ta basta serio. No, e ta basta serio. Serio tambe, Ta si. hopi serio. Si, si. Un E ta hopi lástima, si, serio. un lástima wan guy sabi mane Bauer asina por kai den trampa. Hopi laf. Ay, hopi jammer. Ya guy nan, ya, na Amerika nan ta bisa tentacion diabel ta ta na bo tras dus. Bo tin ku wak bon. Awel ta asina ta pasa. Ja, maar jammer, maar wak, maar si, wak ta sigui. Um, nos jugador local di e siman ku a pasa, of e laatste 10 wegennan. Ozzy ku 19 hit, 7 doblete, 1 horon, 10 RBI, average 261. Su su rating estadística kaba awe segun mi. Um, Jonathan Schoop ku 26 hit, 3 doblete, 2 horon, 5 RBI, average 287. Didi Gregorius, 11 hit, 3 doblete, 1 triple, 4 horon, 6 RBI, average 2 11. Clear, mi ta bin baba un bek riba Didi. Um, Simmons, 8 hit, 1 doblete, 3 RBI, average 2.21. Profar, 14 hit, 4 doblete, 1 run, 5 RBI, average 2.37. Kelly, un tiki malo eh, laatste 10 weken na 2 save. El a tira 6 inning, 2 tercio, 8 strikeout. Y Sandro, 14 hit, 5 doblete, 2 run, 4 RBI, average 3.09. Clint, loke mi kere puntra bo di Didi ta ku mando y para den laatste dos of den e serie di 4 kon Atlanta ki Torres ta hungando shortstop hopi no Didi bai banki. No, tin algu inano of ta kon sosiego nan ta dunando Didi pa e Ja, kokote. mi ta kere nan ta bai un tiki kouteloso kuné pa ku su um, kokoti por ta e no ta full full um, rekuperá. Sí. Anto mi ta kere p'esei e, e, e tipo di move aki por ta pa um, lentamente of gradualmente, como di papia, nan kuminsá hinkié bèk um, den alineashon. Ok, ok. Bon, Kenny tambe, eh, do, serie con de Giants. Sí, no, no bai mucho bon. Bai blown safe do, of, ja, Dodgers completo, paso, mi te no falta na Kelly so vooral e último wega con de Giants, eh, cual ta error nan a hasi ku a yega momento ku Kelly ta den perta anto tirando hopi mas dado bala ku mester a wòrdu sosodé. Juist, sigur sigur. Anto Sigur sigur. e wega e wega promé el a tira riba 26 bala e di dos wega ku el a blon safe atrobe. Si nan a saka tres out fácil ei Kelly no yega Ta kandidat. kla. Si. Sí. Anto kaminda e e e ya e bate e check swing ei ambo E bate Sí, pasa. Kelly basta duidelijk e koe E bate pasa y nan nan Kelly con tiki mala suerte. Pero ya, Kelly tambe celebra su 10 aña den Djesun, djesun. djesun aña den MLB. Anto cu ayer anto tira af, tira salbando wega, un wega un pa nada, bounce back bon. Sí. Kelly tremendo. Te ainda aña aki su ups and downs nan pero ya, e ta hopi mas miyon cu E tabata den añanan, sigur e dos añanan anterior. Sí, mi ta kere ku si atrobe, manera semper mi kier sa mi tin tera hende bisando por baha riba e for di e baskerbol un tiki mas kòntròl. Bo sa bo ta krea un tiki mas konfiansa den den Kenley pa lokual ta trata su prestashonnan. Mi ta bisa ku ku manager Dave Roberts no tin konfiansa den dje, e ta e ta stick kuné, pero mi ta kere tur otro hende por tin un grado di mas mihó konfiansa ku si Kenley por tin un tiki mas kòntròl riba su lansamentunan. Sí, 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 ta sigur. Hopi basta bo bola aki. Sí, basta basta bo bola. Wak con sigui tambe nos jugador local si Jonathan Scope bai move. E si wak aki Simmons tambe lo por move mi ta kere. Juist, tambe por. Wak wak con te sigui. Si tabata noticia di MLB. Nos a caba aña aki di nos corresponsal Myron Grigori. Um, da, be, uh, febrero of baseball double A começa back na Kòrsou. Den gran forma. Nos no tin hopi cifra ainda, pues nos tin bij busca un corresponsal y bouwnan, pero Michael Grigori acaba di informa nos cu nos amigo Vidal a drenta pa Scorpions awe. El a debuta y lo manda for mesora pa empata wega den abril di nuebe. Ellos ta tumando lugar ahí. Ok. Nos ta bay wak. Nos ta bay wak. So mira, si que la firma cu, cu, cu Scorpions, Sí, sí. que ta bon adquisición sigur. Lo ayuda nan, um, nan tin, nan tin uh, Terence Gulu eigenlijk ta catch pa nan. Dus mi kere ta un, un, un bon kombinashon di, di, di catcher na e, posi, na e, na e posishon ei ku, ku por yuda Scorpions basta pa e temporada aki. Sí, sí, sigur. Baseball Double A arranca sali den gran forma na Curaçao. Nos tin wak otro siman ku nos paña poko info. Standings, sifranan, ken ta, ken ta bayendo den bon den bateo, picheo, ku tur e kon ei. Sí, sí, ta sigur. Bon. Mi puntra boso, ke boso, kon boso haña e promé un análisis chikitu di e promé Prome parti di temporada boso MVP, boso Cy Young winners pa pa e prome parti di temporada di MLB. Ken ta kuminsá? Eldred, bai, abo ta guest. Para, para, para. Boso boso sali prome. No, ako, bo, ami, sowieso, e, e, e noticia ku ta mas sobresaliente pa mi, tabata Otani. Otani a demostra of feite ku el a bini Merka. Nan ta papia di Otani, awor aki e real Otani a show up. Otani ta picha, Otani ta bati. Ora e kaba di picha e ta bai un outfield pa haña su turnonan. Esei ta nobo wak. Esei ta nobo. Otani a bin Merka ku eigenlijk sin masha bon wante. Sí. E ta bati, e ta por a picha, pero su wante no tabata masha. Oh, el a, el a e manager ku ta kere den ku e logonan, of Juist, ke ku ta mesun juist. logo ku ne, pa bai. Eso, un otro manager no ta kere den No así ta, ku. no ta bai kere den ku, sí, juist. Anto el a e Esei manager ta ku kos. ta hasi e tipo di move nan, anto e ta, e ta, e ta, e ta demostrando, e ta demostrando di All-Star Game, nan bisa prome bia ku un, un guy ta lead off, bati, anto e mes a subi montíkulo picha. Subi montíkulo picha. Um, ami ta kere, ja, tur respet pa tur batedó ku ta tin den Liga Nacional, tur hungadó. Ami ta duna deGrom, Cy Young i MVP. Sí, so duro pa prome mitar. Ta kere banda dje no ta tin niun hende ku echt sobresalí ku bo ta bisa No. Sí. mane Yes. mane de deGrom hasi, no. No. Anto un, un, e prestashon, e tipo di, di prestashon den prome mitar aki, e merece pa ami tur dos. Sí, sí, sí. Su ERA ke tu bai sigur mete bou di sero. DeGrom, ya, único duda, único duda ku mi tin den DeGrom ku si e ta realmente salú. Men, el a bai yendo Sí, DL. ese, ese ta un, un, un ko ku tin ku wak. Preocupante. E ta- Pasobra mi kere on the long run pa e, e premiashon ofisial E por kai atras djis pa e e leshon, e leshonnan. Leshonnan paso ya e inenan e por yega e inenan ku ta kualifiká pero ya e ta fèr pa bo ban bisa awor ki nan laga de grond keda tira sinku inen bula dos start anto bo tin otro pitchernan manera di Brewers ku tambe tin bon aña bo tin Gausman ku tin bon aña Juist. ku bo no ta premia nan ku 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 e Cy Young. Juist. Sí, eens. Eens. Amil, ki pa tin? No, den NL mi ta kere mi ta di akuerdo ku Clint ku deGrom te ainda. Ja, e kos di Ohtani ta ku mi ta kere tòg den MVP e record di e team tin ku pisa un tiki. Maske nan ta asina hopi ariba vèlt pero si bo team ta bou di sinku shen bo ta di kuater lugar den divishon. E ta difísil e ta difísil pa bo premia un hende asina komo MVP. Paso ta ta en vano e kos ta eigenlijk. Sí. Esei ya no sa mi no sa si e ta bai gana si e ta bai keda stabil te final pero esei esei ami lo tin un problema kuné si nan dun'é MVP si. Bueno, lei que pasa den, den pasado caba. Stanton Sí, sí. cu Marlins. Sí, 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 sí. A mi no Yo sa. te ken no Cu Angels me. Mike Trout. Sí. Mike Turain. Trout. Nos Turain amigo, den bom. nos amigo MVP. Ruel a critica cos ei, amas purba di expliqué. Ja, amo MVP, e ta carga e team, pero e team nan mester presta. Enton amo so pa carga e team. Dene ban bisa den un team di bòs manera duna explicacion sea di con Mookie Betts cu cu Ortiz. Juist p'esei pasobra bo ta haña dos sene ta carga e full e team den den Sí. den Angels ta tin Mike Trout so ta coge e team y bende riba su schouder bai. Enton ya e por haci masha e por haci e ta superman pero pakico bo tin Ohtani. E ta e meta picha, e meta bati. Algo remarcabel tambe di e draft, tur ta tin Angels a draft picha so. Sí, a otro coi. E picha so. A otro coi. Kere ya, si, si Dylan Bundy ta bo, ta bo número un, Clint. Así que ta un buena estrategia pa bo, pa bo draft, como se draft para pitcher, sigur. Ay, va con mi palabra na Amil. Amil tiene razón, mi hopi eens di banda na. Maar si tin Dylan Bundy como prome, bo as pitcher, bo prome pitcher de rotación abridor. Tin un problema basta serio den bo picheo. Ken bo tin, Elder? Ken bo tin? Ke a sobresalí pa bo den temporada? Ke ke bo a mira den te ainda den prome mitar aki ku a bisa bon koi? E guy di, kome koi? E guy di Blue Jays ei. Vladimir Guerrero. Vladimir Guerrero, kaso serio. Kaso serio. Sí, Vladimir Guerrero. Kompará komo ta ta aña pasá. Sí, nos a bisa den un par edishon anterior ku Vladimir Guerrero a traha duru, e ta batiendo, e ta bati rond veld. E guy a sorprende mi, no bisa asi. Sí, sí, sí. Ami si no mira como un sorpresa, mi ta kere ta tin mester di algun aña pa di desaroyo. Anto mi ta kere awor ku nos ta mirando e batidó ku eigenlijk tur hende a spera na momento ku el a subi. E kos ta ku e no ta bai ta fásil nunka, mayoria bia pa niun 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 hende. Pero e talento tabata inmenso. Anto un kos ku el a hasi tabata ku tabata bon tabata tene su kurpa den shape òf hinka su kurpa den shape, den forma den off season. Anto mi ta kere huntu esei, huntu ku su konosementu ku el a kaba di haña den e promé, a mi un aña i mei, bo kompará 2018, no, 2019 ku 2020, mi ta kere e aña aki, ya, tur kos a gel huntu, anto bo ta mirando e bateadó ku tur hende a spera. Mi kere, e hòmber ki ta dal rond left, center, right pa bo fásil. Sigur. Bon, e siman aki nos no tin serie di siman, di un serie interesante, pero nos a bin bek riba nan otro siman. Asina ki nos yega tambe na final di otro edishon di Base Yen Podcast. Un danki na Edric ku a bin pincha e rato pa Leo, corriendo kaya. So. Ah, to, ya, nos ta yama danki na tur esnan ku ta skucha nos, tur esnan ku ta wak nos via di e kanal di YouTube di Falky. Pendiente tambe pa sideline ku ta bin bek. Edric di sideline ta bin bek. No, no, vou trazer com ela no work. Tava da producer. Bueno, danki. Bon siman y te otro edicion trobe di Base Yen Podcast. Yes. Bon siman. Bon siman.